Oh, simot sarap ang sangyup. Tingnan nyo guys, simot sarap. Yan ang taga simot sarap guys. Yun na naman siya. Kikita nyo naman guys. Yan oh. Muscle pa lang. Ito yung boss namin. Oy! Si Ate Belen. Thank you, Te. Te Belen. Salamat sa Shopee. Thank you sa sangyup, Te. Unlimited. Oh, boss. Ito, mahina to. Dito pwede. Dapat to 199 lang. May blood. Dapat Ayan. 199 lang eh. Oh. Dapat. Taka naman ako. Ang daming plato nila. Napuno na dito. Uy, bariyan kita nito. Bahala ka. Pati buko, bayaran niya. Yan, simot sarap. Yan ang taga simot sarap namin. Yan. Di pwedeng mawala yan sa sangyup. Hi, Te. Oh, pag-hi kay Te. Oh. Yan, Te. Oh, simot sarap din. Oh. Si Ate Elsie. Ate Mili. Inday. Ito yung boss namin, si Ate Belen. Thank you, Ate Belen, sa pinaskuhan, pamasko. Birthday at saka double celebrate. Happy birthday dong. Thank you. Sa gwapo na akong pamangkin. Thank you, guys.